Hidup mengajarkan kita bahwa tidak semua yang hilang harus dicari, dan tidak semua yang datang harus dimiliki, karena tidak semuanya membawa ketenangan. Kadang, kedewasaan tumbuh dari kemampuan melepaskan tanpa marah, menerima tanpa memaksa, dan berjalan tanpa terus menoleh ke belakang. Sebab ketenangan sering muncul bukan dari apa yang kita kejar, melainkan dari apa yang berani kita lepaskan.